Ujao. Ujao, ujao. E. Nature अच्छा नहीं दिख रहा। अच्छा। Oh my God, ये क्या कर दिया मैंने? कैमरा भी लड़ रहा है। Hello guys, good morning या गुड नून और मॉर्निंग, अभी तो मॉर्निंग है। Hello guys, hello. हाँ, good morning. ये देखो, मेरा गाँव का नज़ारा देखो, कितना खूबसूरत है। सो गाइस, अभी गाँव में हूँ। ये मेरा घर का रास्ता, चारों तरफ रबड़ का पेड़ है। इतना अच्छा लगता है, क्या बताऊँ। बहुत ही ठंड ठंड। ये है, ओ माँ। ओए पापा, ए पापू, रुको ना। बहुत ही ठंडा हवा आती है। इस रास्ते से ना अकेले हटने से डर लगता है। देखो, कितना सुंदर रास्ता है। ये सीजन में मुझे आपका अब जो सीजन चल रहा है, फाल्गुन महीने का सीजन, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत, बहुत, बहुत ही। So guys, jotono phung kaham. O belai kwlaima jora, belai kwlainama jora, hinkhe belai tongthok jora, hinkhe belai tongthokjago. Mane kha swrang ta, amtwi hai rok, green nature rok nukha hwnkhe. Ani bwsa hinkhe para o belai tongthokjago, town o hinkhe thana muchungjakya. Boni nana songno call khai sai kabo, nana oro hor wngma bo saimanya, sal wngma bo saimanya hinwi. Tamni hinkhe nok bisingo sob somoi no chup, mane nok bisingo lock khai tonwi rwma bagwi saimanya. Tongthokjakya bo para, mane town o. Para hinkhe bo aswk khe tongthokjago. Ang bo tongthokjago para o no. Ari kok khula hawa. Bwswk tongthok. Bwswk naithok. Ani live no ang tamo jani full screen khlai se maliya. Take it. Rong thwngna bagwi bagorwi tongo, fitkari pairiya hinwi. Rang magana ojotha bahai rok. Kapte kapte koite koite tabuk khe phaijak, ang phaiya thwi tongmani se. Selo o hwnkhe bupha logi sanmano phaiya, aphuru khe koino tongjak. Town o himdi hinwi koi tongjak fitkari pairiya hinwi. Hinkhe joli khe joli thung hinwi ang bo tonwi rikha. Besi ulai rimani chaya hinwi. Hinkhe koyekta kok rok sai kutugwi sutungma pore hinkhe bwkha habwi thangkha boni. Boni abo haino kisa kutungna nango hinkhe se bujio. Kisa kok sainai buji rikha hinkhe tabuk khe mood hamwi nai thwngna phaijak yango rong holi thwngnai po. Actually tongthok jora hinkhe cherai jora no. Aboni borokni khusiya rokno bo rina nango. Khusiya ri phano mane je manwi sana bo rima chaya ta. Hai bo khe rijakya. Mane ani nangmani manwi simi ang bono rwo. Abono ang ani bwsano saima bujugo ta. Nwng ano kunu phano sana nangya ang no. Nini tamo tong kwrwi ang je mama twi nai buji rwo ano hinwi. Hinkhe fitkari sano, fitkari bai ta thwngdi, twi nangano, lumano hinwi. Yak baino thwngdi hinwi, yang garamo sabo fitkari bai thwng hinwi. Ajare rangma gana khorsa ta khlaidi hinwi. Ma buji rwo. Koto kisa kok sai ma buji rwo. Sak chaya thui tongo ang khai. Kaila panda rogo thana thango. Enjoy entertainment khai maya ang ani bwsakni bagwi. Just buini enjoy rok simi ang capture khlai ta. Abo se Bisramganj o thangkha ani batijini kaila panda o. Abo se haldi rok, mehendi rok khlaimani rok nukliya, tamo hinkhe ani bo kisa bwsak chaya, plus ani bwsa aswk torkha, ano kagwi tongya. Hinkhe 10:30 bajikha khe bono thunani time. Thunani himdi himdi hinwi hinwi jalokte jalokte ma phaikha nogo. Ang khe kunu phano video ma khlailiya, bui khe ba last o tongwi video kaham kaham khe khainai, views na baikha ta. Ang khe ba maliya. Tak phai tongo ani nogo, omo hinkhe to ani nok lama je phunukha. Ani nogo tabuk thangwi tongo, ani nogo thang phano ang khe ani nogo tongya. Ani nok hinkhe bara re rijak. Phaikha hinkhe salsa salnwi bagwi phaio, ama ni nogo tongo. Ama phaiya hinwi joljago nok rogo. Bwsano tuition kwbangma narwgwi rijak. Agwi phaimaliya. किधर है, कौन है रे? तुम लोग पहले से खेल रही हो? कौन लगा दिया? मैंने लगा दिया। उसको लगाओ ना थोड़ा, वो नटखट को। वो परी को लगा दो ना, बहुत जचेगा। वो परी को लगा दो। वो तो मेरा परी है। परी, परी, come here. Cutie pie. Holi है। Oh my God, ये कैसे गिर गया? देखो, देखो। ये क्या लगा दिया? होली है, होली है। Happy Holi. Happy Holi. ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, देखो, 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 कैसे लगा रही है। हाँ। Papa, eh papa. O ma, nang tang tismo thungjak dur. Tismo kak gala khabole. O ma, yo papa. Yeah. Oh my God, ऐसे होली कौन खेलता है, हाँ? Eh mama, इधर आओ, इधर आओ। Eh, tang tismo ari kasa palang kabar. Eh, bai bono na wai lapho. Oi. Kan nangni sikla gan khwnai tongo. Ani nokni malik khe bosi tabuk. Abo se ani thaichuk bora bo thaske barkha sai man. Ang pai khe phaimani agulini. O khumrokno ang narigo belai phalo ang omoni. Omo se sogwi se bithi rw di se thwijaknai rok. Nok dogora phiyokno lachio. Phiyokjak de jani. Phiyokjak ya. Omo se. Naikha di do ani. Ang phaiya si lachio. Hwnkhe omo ang pai khe phaimani agulini kotor jat. Tabuk se thaske kisa buar para semano barkha. Nogo tongkha khe yaphang rogo hakor khur. Omo hinkhe achaimani no haino khai rimani ang goyam bai baksa. O se nahari go boro hor soksa rinai kwkhamwi thangkha ordek. Ata pholo hano tong logi. Hinkhe ama nugwi nai saka phot aro hor ta phwnang de hinwi. Gan khwnai tongo gan gan. Swi rok aswk khe hamjago bo omo boni swi rok. Mane poriskar khlai bo bo. Aro manai pho ar chini nung borok rok. Biyang jang kwma baijak sidu. Yang aro manai pho ayang hinkhe twi kuthuk besi. Ang khe ayang chajago, jago rok ma khamo. Romwi ba tamo, romwi ba tamo, ang khe chai si maya. Pa, nahali guys, ani thaichuk buar bwswk barkha. Mane niji kaimani ba aswk khe proud wng ta, aswk khe bwkha happy feel khaio. Niji kaimani rok ang amo haino mane success rok wngkha khe belai chajago ta, nahar thaichuk thaichuk ta glak na, ta darok no saimanya. Targwi masa glak mwkhang kwbangma plus ang nogo tongya. Nogo tong hai khe to mwkhang rok phano mwrwgwi nai. Chai makha ma khate nai. Mwkhra kwbang chini yang para o kheto kuplung mwkhra phaio. Oro kisa achugwi lela gara na. Miya kisa yang o oro pukhri o muitu rok kholka salik sanja o. Wak masa tongo. Nang nani wak kisa phunugwi rwano. Jat hainai belai kopal hamya, jat hainai manjakha. Hachao besi. Omo hinkhe ani ama baba nok kwcham ta. Borok tongya yango. Borok tongya phano omo. Ani ama baba ni lokhi don si. Sob kisu yango. Ayango tongo rubber machine, pukhiri, yango tongo nok, huk. Mane horo hinkhe tongo, horo thupaiya yango borok. Tongya ya tongo. Ang thangsi. Omo hinkhe to ani nok no. Ang ani bwkrang para tongya. Jotono khulasa khai sai rw do, ate luka chupi kwrwi ani thani. Pure borok, pure heart. False kono phano kwrwi hai se. Abagwi ang borok bai besi chalo. Ani apon borok kwrwi, dol bai abondo kwrwi. Saichung tongo, saichung chajago. False borok rokno chajakya. Omo hinkhe ani wak nok tongmani, ang thangma pore, ang tabuk aguli se tongba, ang thangma pore hinkhe ani mwnaisong, omono booking khaibaikha, bono teisa repair rok khalaina kha, tabuk hinkhe borok se rajotto khlaibaio. Afsos, omo no nukha hinkhe amo ani ya do. Ani hinkhe yang se, abo se ani hinkhe jat hamya manjagwi buini aro rimani. Kaham khe chaya hinwi nai nogo tubui phaikha. Abo nogo hinkhe tabuk ama naio ta. Ang buino bagarnai hinmani amano bo nai rinai hinso. Hinkhe ano khe kisa basi fosti. Eko nahadi. Fosti. Waisano rwani ethek bai se nono ang. Ani 7000, 7000. Rang maganani. 7000 ta. Tei si bara thangkha. Gari bhara bai, sari bhara bai soho. Toida, ani rang magan thangnai kha. Rodi tordi. Akri rwnai no, nono ethek bai ang. Ekdom chamani hamya. Nini malik le? Ha? Malik le? Fosti jat. Oro kisa cement twi nai ara. Hai, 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 hai. Hanjak jang ha. Malik phaiya ko. Cement nahar mani nahar mai nang kha oro ada chajaknai khalai rina bagwi. Mane all time bo chai tongna bagwi ta. O borok ni hai. Omo hinkhe khibi rw ada. Ada magana. Ani rang magana. Iko ani rang magana bagwi jang rang khibi. Ha? Abo je rang khibi ang. Rang mana bagwi se rang khibo bole. Ha? Phaibai bo biyang thangkhe cha romnai do. Oro muitu songo ada. Ta masa ma kwrwi sa. Ni thama kya? Ani bwsai bo to yang phaijak biyang thangkha sa. Biyang thangma khe borok nogo tala. Biyang thanglaiya. Omo hinkhe ani ama song nok kwchang khe phano tongya tabuk. Bathmani kheno yang mamang. Ani lama gana hinkhe town system se. Kun phano rimaya ta, tok takhum rok. Guys, bahai nangkha sabai di, sabo jani watch khai Tipra da wansa da. Abo jaga jaga Hindi rok sanai di, mantra mantra khlainai. Ani para rok bahai nangkha nai di, ang khe to aswk khe santi nangjak ani para o phaikha hinkhe. Green nature hinkhe ang belai hamjakgo, aswk thui tongna muchung hai je kheta rogo. Patap khai. Abo ani para borok hino nogo phai pai sidi hinwi. Tabuk thangma pore aswk khe nini bwsak thwimur muruk khai thangkha, nogo tongphuru khe bwswk nwng tamo khai hinwi nangno bui. Ekdom durbol khai thangkha nini town o thangma pore. Ai, ani cutie pie tamo rong rong phulya. Tamo tisa phulsa rong siri di ani cutie pie no. Turi, turi. Turi, ani cutie pie no rong phulgana. ए मामा, मामा, थोड़ा होली दो मुझे। थोड़ा होली दो ना। ओ, मेरे पास है। ओ, मैं भी पागल हूँ। थोड़ा दो, थोड़ा हाथ में डाल दो ना। थोड़ा हाथ में डाल दो। डाल दो। मुझे लगाना है मेरे क्यूटी पाई को। मेरी क्यूटी पाई कौन है? हाँ? मेरी क्यूटी पाई कौन है? बताओ ना। हैप्पी होली, मेरी क्यूटी पाई। हैप्पी होली, मामा। Happy Holi. Happy Holi, cutie. Happy Holi. ये बड़ा क्यूटी, ये बड़ा क्यूटी, थोड़ा सा लगा लो। आ जाओ, आ जाओ, थोड़ा सा लगा देती हूँ। थोड़ा सा, थोड़ा सा, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ये बड़ा हो गया ना, इसलिए शर्मा रही है। आ जाओ ना, थोड़ा सा लगा देती हूँ, आ जाओ। आहा, स्किन केयर कर रहा है, स्किन। Guys, abo torwi thaka, abo chwrai phuru mayo anas ke kobor sa matiya. Rutharai kabo. Yong yong hwnwi. Sikla sokka. Chwrai rok hinkhe ano belai hamjago, ang bo chwrai rok belai hamjago. Bwkhe chwrai rok bo ano sano. Buma song sa san sanya ano se aswk lengti lengti khe lama riphirgwi mane riphirgwi thango ani ukulok ukulok. Chwrai rok ano aswk khe hamjago. Ang bo chwrai rokno aswk khe hamjago hinkhe ba ani rwngmani sur bai borok, borok bwkha sotonjago borok. Ang borokni, ang jemon borokno rwngwi borok bwkha sotonjakma hai, borokni rwngmani bai bo ani bwkha sotonjago hai se. Abono hino buhukni kwtwi. Buhukni kwtwi, bwkhani bo kwtwi. Kwtwi borokno se ang kwtwi khai rwngo, kwkhano hinkhe ang kwkha khaino rwngo, abtwi hai borok se. Clear, ekdom clear. Kwtwi bai hinkhe kwtwi bebohar khlaio, kwkha bai hinkhe kwkha bebohar khlaio. Ai, nini kumui simi thangsa. Nini kumui simi phai bwla se borok. Nini kumui. Thaising phai bwla yanga. Pohonjit khai. Borai rok bwswk kwtwi kwtwi, mwkhang bagwi tabuk chini elaka hinkhe Chiriyakhana elaka se, Chiriyakhana ni. Tamo? Tamo? Tamni chakhara? Hoi, na ta khaisa mura saka wa. Na khlai? Ba. Samung tangna hainai ra hain khaita. Jani ja pit par. Ani wang na dari phaidi. Ani ko muitu sanglai. पैसा कमाना है तो हार्ड वर्क करना पड़ेगा। यूं ही मोबाइल, बेड में सोकर मोबाइल देखने से पैसा नहीं आएगा, समझा? यूं ही बैठ कर नहीं रहती हूँ, मोबाइल भी टाइम पर देखती हूँ, काम भी टाइम पर करती हूँ। सिर्फ जॉब के पैसे से कुछ नहीं होगा, जॉब के अलावा भी और कुछ भी करना पड़ेगा। अरे, अटका जाता है मुंह की भाषा भी। अटक जाता है, अटक, अटक मटक जाता है। O mano sabo pholi pholi khasabo. O bono tang de sadi sidra mane. O thore phunu gunai. Nang phunuk da mathai phunugoi. Besya rok se mathai phunugoi, mathai phunugoi video khlai. Chwla rok bap te haino chajagani mokol chak chak khe naio. Abono like bo rio, abono star bo rio hai je. Abono oi number gari dira hinwi sano. Besya jemon chwla, besya temon bwrwi rok. So guys, thanks for watching. Jotono hambai, 20 minute kai thangkha aro net rok painai se. Hambai, hambai. Abo oro achugwi kisa haino. Mobile o naigrana. O lama rokno bwswk ang sap khlai agi. O nok rokno bwswk sap khai. Omo hinkhe ani sikla jibonni nok hai se. Ang je jaga tongo, o nok jotono clean chok chok wngo hai se. Lighting rima hai chok chok. Tak tak kwrwi kha ang. Hajar, ei, ei, jakul ben thang, phadi yang. Ani bokhorok ekre phai gadi. Kharang ka ba. Khabai ka mai na khadur phat. Bokhorok motong mani ama tang hai jaga. Ei, nahar koi, ani amo bwswk naithok. Ani amo nang town thang ma phwrwng. Mangnwi tongo, masa tei masa to chikonsa. Gorib rokno jibon phano ta kaijak di hinai. Gorib rokno kunu phano maya ta nang di hinai. Gorib, jemon gorib, temon bwkhani bo gorib no. Belai hamya se. Bujijak, sikkito sai kaijak sob somoi, bujikha? Bo bujikha ni kok? Naithokma bai simi sari gela ko. Sob somoi ni buma bupha bujijak. Buma bupha chuwak nungnai ni bwsarokno ta kaijak di. Agin sai ro. Lompot, buma bupha. Buma bupha siya hinkhe bwsa bo siya no. Jemon buphang hamya, amo buphang hamya hinkhe bathai bo hamya nungthai. Oro khe kaijak thangwi kabui kabui tongwi sara jibon. Ha. Abo hai hamjaknai kwbangma no phai ano bwrwi naithok. Chakri gana hinkhe bo sariya. Ar borok rokni bwkha rokno bujinani bo onek kosto se, buji magalak. Bobtwi borok bo bahai. Puila puila abo haino kaham phunukmano. Kaijagwi thang paikhe se sijak. Sabo bwswk kaham, sabo bwswk hamya. Choli khai hinkhe se saiman. Ba, tini le pukhri no aro ses khlai lainai amorok. Chwngno nogo thangano, ani bwsano school khana. Romna nangano, ang phungni se mai chaya kho, taksi bohok kisa khuira khuira wng nokha. Bui jotono chabai jak, ang khe chaya kho. Phungni mai. Thang chai kana taksi yang bokhor kiting mani hai hai wng hai mukhang mukhang tong luluk wng nai. Hai bagwi se ari ang phungni mai chaya kho saiman. Chai kana mai. Bagano. Ma jotono kwchamo phu, jotono nok kwchamo phu, ma sama nukya phainai ang khe. Nok kwchamo se khatangjak bai, jotono nok kwchamo phu, baksa khe mura o, baksa khe bo kheto o, jani jahani biji. Chini nok kwcham khe belai tongthok se. Ani babu phai khe o ma phai ma loge nok kwcham khachi phai. वो उसका नाम क्या था? जाओ। Sala kumui rok arom na bagwi plan khaijak lai. আমি করুম। मैं भी पकड़ूंगा, मैं भी पकड़ूंगा। कहा ना, कितनी बार कहूँ? तुमसे नहीं पकड़ूं, मैं भाई से पकड़ूं। ओ। मैं भी पकड़ूंगा मसला। मसला? मसला? मसला मीन्स लड़का। मछली मीन्स लड़की। आ! इतना दर्द क्यों हो रहा है? आओ! Enjarong biyang mujur ai khebo. Ani wang ta mujur saya na beli. Mor kinang nai nang tam khe tori nai. Khali paidi. Hala sa dati bahai phana bono chikon sana tam lamung naisa. मैं ऐसे जाऊंगा, देखो। Tor saka bele teksa. No, no, ani 2 man 2 mas kaya मैं bele. ऐसे जाऊंगा। Sak di dekha ka. Yang ana ma bai bakana puja du bara bara na bara bara. Ni ama ta khaisi nogo. Iya. Ni ama na. Sabo, Dharmen Debbarma, borosa naithok ti. O ta message delete khali kha sa, nukliya. Ani paro phaijak. Naithok sa. O, ani bwsa jor jago, ani naithok ti ta hindi po, man security guard belai korom se. Always ani logi nari ko, always all time ani logi ko, ani naithok ti ta hindi po, o kombo message nugwi jor tongo. Bon logi, ang tuition o thangya de ba, o mayo je gorom. Ani mukhang naisik naisik nai, o ama, o ansa khe nono se bailwi tongo, hai rok sakno hari. Mwswi rok phaikha hwnkhe, rachapwi rok phaikha hwnkhe. Bo puila phuru rachapya se, nono se rachabo, nono se mwswi rok hinai. O ma, borok rok hai khe se bailwi hinwi bo se saman jaya no, o mar se mar ani bwsa. Ani cherai no, ani cherai, ani security guard se mo, always ang logi tongo bono ani. Tabo oro comment nugwi nai jol jagwi tongo, ei sabo naithok twi hinwi nai. Rik rok waje waje chubui maya, o ma, ani bwkha gorom se gorom. O mathai rok phunugwi ri gana kha hwnkhe to, tei sa mwtai, o ma yo. Aswk khe smart ani bwsa. Akon saboni bwsa swijak nangya de, ani bwsa. Buma se kaham hwnkhe bwsa kaham wngnai bwle. Hai de. Thinking milijak twi ani bai. Sarik sal kwchang norok bai live khai tongo do, tei tamo khainai selo. Babu, not lower. तुझे क्या कह रहा है? तू पागल है। ऐसे शादी की तरह उठा रहा है जो उसका पैर को। Happy Holi or not? Why? Why not? ओ माँ, ये मेरे बेबी केयर के बैग को क्यों फेंक दिया? रखो ना। देखो, देखो, इसे देखो ना थोड़ा। मेरे बेबी को ना, वो जब छोटा था, इसे यहाँ पर कैरी करके ले जाता था मैं। देखो, देखो। इसका प्राइस कितना पता है? 2000। हाँ। हैप्पी होली बोल दो मामा, इधर। हैप्पी होली। ट्वेंटी फाइव। अच्छा, इधर देखो, हैप्पी होली बोलो ना। हैप्पी होली। गाइस, गाइस बोलो है। हेलो गाइस बोलो है। Hello guys. इधर देख कर। इधर देख कर, देखो ना। इधर देखो, अच्छे तरह से देखो। इधर, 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 इधर देखो, इधर, इधर। इसे रख दो ना। इसे रख दो है। अब बोलो, अब बोलो, अब बोलो। इधर देखो, इधर देखो, बोलो। हेलो गाइस, मुझे कैसा लग रहा है? बोलो, बोलो। हेलो गाइस, मुझे कैसा लग रहा है? हाँ। आज हमने हैप्पी होली खेला है। हाँ, और, खेला है। और बोलो, मेरा दांत तो कमेंट करना। हाँ, और मेरे देखो, मेरे दांत पर एक बोलो। है। मेरे दांत को अच्छा लगे तो उम्मा कर दो ना, बोलो। बोलो। Ani amo tamo su naitho, ani amo, ani amo tamo su naitho. Ani amo tamo su naitho, ani kutung, ani kutung. Ani kutung di tamo su naitho, ani kutung di. Ani kutung di motom khaina gana, ani kutung di. Ani kutung di, ani kutung di motom khaina gana, mama dono motom khaina gana. Athok. Ana ma athok. Ama ana ma athok chi, nahaga di ka busu naithok. Naisiga di ang. Guys rok swnga di ang ma naithok hinwi. Da musai phunga di guys rok na amo. Bini barak ta. Nogo. Tata hamna, tata. Tata hamna ni. Hagi ya. Ya, hagi si pen. Ton dini kaki no tata haga bamna ni. Takhal nos takhal de. Ya, habdi re nang. Habdi butale. Oro tete nai. Simo bamde, simo. Simo ni bamde. Tete bacha ba, tete bacha. Tete bacha nang bamde, nang, nang bacha. Ulta sino, ulta sino. Abo se bas kan bina bona. Am phiyong de di. Rabar bas de di. Phikung di di. Ayang. Ei, ei. Ei, nosto ta khali ma. Tisa, tisa, turi. Ang sudu ni ang. Turi, turi. Turi, ang sudu ni ang te masa baby ang kha ke bamna nang ano. Ande niya raho mama. Okay. ये पकड़ के रखो। Vlog rok rinai hinai. Dina 4 GB khai recharge khaina nangmani ogo 1 month ni bagwi. Abo se vlog rok rimanya bwsak rok chayani phari. Na reels khlai mano, na vlog khai mano. Bwsak rok hamkha hinkhe se acting rok bo khaina bwle. Yang boyes rok bo nokhor rinani. Ang morning ni se mai chaya kho, tak se muitu mani bokhorok kiting jokho mai chaya phai gana. मम्मा जाओगी घर में? चलो, जाकर फिर से आऊंगा खाना खाकर। मैंने खाना नहीं खाया अभी तक। Lang thangnai, chalo. ए बाबा, ए सुना, मैं घर में जाकर आती हूँ। मैं, हाँ, हाँ। चलो मामा, देखो मैंने किसका चप्पल पहन लिया, घर में चप्पल भी नहीं है। देखो, ओए! ओ, यहाँ पर रख दिया घर में। मैं ले जाऊँ क्या? मैं घर में ले जाऊँ? ये ऐसे ले जाऊँ घर में? ओके, चलो। मामा, मामा, तुम्हें गाना वाना आता है क्या? गाओ ना। हाँ, आ जाओ, आ जाओ ना। अरे, तुम नहीं जाओगे क्या? अरे, आओ, आओ, आओ। मम्मी, फिर से आऊंगा ना, आ जाओ। ओके, रहो, तो मैं जाती हूँ। Oi, solo phaidi bo, bera buma. Thanks for watching, guys, rakti ho. Dipor kaham do jotono. No thang mai chagana mai khui tongkha. Diporni mai chajakya. 30 minute tongkha bwlasa o. Nowar sip sip ber kwchang kwchang siwi tongkha na haliko. Garamon tongthogo. Town nogo tongthokjakya. Haiphano mojbur town o ma tong. Kaila pano bangmani takalai. Tini bo tongo para gana o. O se phaiya de phaiya de hinwi tong thangliya. Thangsinai aguli bo bag risinai. Ang bag ri phaikha bag ni thangwi tong naidi. Lama kwnwi tongo. O bwskango kaisa biya tong. O bwskangni biyani khobor saka hinkhe belai no kosto nango. Chwla rokno job jolio. Khowai ni bwrwi masa chini o jagani ani kaka ni kalaio. Boni hamjakma tongtwtwi se bo. Tei bo bwrwi naikhe bo hinkhe Khowai ni bwrwi kok salaimang salaimang bwkharo hapkhana waisa nogo phaikha kwrwp khai. Kono mote onek kisa bejal wngkha. Tarpore hinkhe tabuk tai bai sabai biyang nai tongo. Khairok kha o bwrwino. Bujijak no educated. Khasijak ang hinkhe to bono chajakmani. Boyos wngjak. Chwng bai borabor no wngna. Khasijak ekdom. तैयारी चल रहा है शादी की। Chini para rok hinkhe ko hai se. Ang biyang twi phaikha, tabuk biyang twi thang tong naidi. Thangwi mai chagana bithi chathai tongo. Mayo. Morning ni bithi chajakya ang taksi muitu man. Bokhorok thik kwrwi, nerve problem. Tabuk photo kisa no problem nokhorkha hai se. Tinta doctor naijakha. Ek mas bai. Last e je jaga private naijakha, o bai se bokhorok control wng. Ani bokhorok. Saboni rubber da? Oi, rong thwngna phaio ang. O, norok holi man maya ro. Ari pa. Kisa habwi gana, cherai rok holi thwngman jaga. Oi, ang bo phaio. But ano holi ta holi da. Oi, phaio ko phaio. Oh, ano nugwi khari thanglai. Ano nugwi khari thanglai bwla cherai rok bo. Moni kotho. Oi, bini thangkha, bini thangkha, bini thangkha. Bini thangkha, bini thangkha, bini thangkha. Phulgana, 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 phulgana. Bini thangkha, bini thangkha, bini thangkha. Bini thangkha, bini thangkha. Bini thangkha. Oi, bini thangkha. Bini thangkha. Phulgana, phulgana, phulgana. Ani, ani, ani. Ih, ang hamya si, ang hamya si. Ang hamya si. Ih, ang no video khaina phai bo. Oh my God. Video. Live, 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 live khai bo. Live kha. Da, mwsa, mwsa ni. Dor tal kasu kicha pura da. Oh ma, haya, haya, asa, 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 tali. Ang bwsa hamya sa, bwsa thwngya. Do. Live o, nai chong bai khaja. Nai chong. No, mwsa, mwsa, ang bwsa bwrwi naithok nai bai kisa. Oh, naithok. Oh, hai bwrwi naithok nuk. Naithok mamang sa, bini thang, bini thang naithok, naithok. Hebe di yang, yang, hari ko naithok mamang sa, naithok. Oh, mayo. Chin parani bwrwi tak naithok bai sa. Oh, sorry de, na, naithok mamang sa, naithok, naithok de. Cute, cute mamang, puja, puja. Sabo sako thanai, biya. Oh, biya mura. Ang thanglai. Sao, sao tong. Oh, yang khlai ja, yang, yang khlai ja. Oh, kheto, kheto. Ah, kheto tong thango. Bora mo, mura o tong thang ya, aro sungni, kuna sungni. Mura ya, mura gorom nang ano, kheto sungni. Gorom nangkha se thanda khaijaknai chwng. Are baba re, ki ko? Gorom nang thanda koto bwla se dara. Oh my God. Last dino, kalbari ni dino, wachno kaki bai ka, wachno. Ha? Ha? Nin bo tongo, bokha phunuk ani bokha. Haide, nungno sa phulka sakar do kisa. Bode phul. O, o, bor nono hamjak se phulwi khana. Aha, tamo hai se borok. Dur, nang phul mani tamo. Tamo ridi, tamo ridi. Hi, hi, rong nani hi. Ana rong tong nani hi. Phul tamo. Na pura na ya, tek so order ruan ta hi. Ha? Nani? Nani? Aro ri na. Phuli, nwng bono paiya. Paiyo. Bono kisa rong sari lai hi, rong sari gadi bini dari gadi. Aro dai di. Sunang ni, sunang rong thungnai nai. Sunang ayang pukhe thajingo. Bon hai rong gadi tabo ta thadi. Oi ba, mwsalai kha borok nahani. Oi. Bai, gan kaham di ba. Nuri gan kaham di. Oh, gan di sini. Tamoni gan chol nang na. Jadu nung khwnai le tong khwnai na rwgadi. Abo tal kau bwla sa. Khai di na. Jadu nung khwnawi de tong ri kamo. Piya khorang. Abo sri di. Ori musa ma nanya ni ya. Jadu. Hai hai, dau sa sa nung abo. Tam sikang ni bumung sago. Sarang. O sarang. Nang bwsa phung de. Bai nang khe sawan bwsa kasa. O, mon sini ata. Akhe mukha rok anya rok nainai. Bai nang khe mwsai nai no. Mwsa di, tei borok kisa happy phului gana. Happy phului gana, happy man boko ni ro. Tuni, oh, ha, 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 ha. Na, na. Happy Holi, Happy Holi. Ni papa male bin thangka, mama khaja ka. Happy Holi. Happy Holi da. Ai, phai bai de, mwsa bai de. Nol phai bai, yang khar bai. Ai, sabo. Hey, dah, dah. Hui. Wow, wow. Hui. Hai, hai. Wow. Dah, dah, dah. Hari, hari. Hai. Woo! Happy Holi! Happy Holi ne! Happy Holi ne! Happy Holi! Pass khlainai. Khwna. Mwsana bo rwngliya ang khai. Khwna manya tongo, jadu. Narikha guys, jotono hambai.